Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu iha esperansa tinan ne'e bele iha ona mudansa ba saláriu mínimu ba traballadór sira. Diretór Jerál SEFOPE, Carlito do Rosário, hato'o ninia espetativa ida-ne'e ba jornalista sira hafoin aprezenta esbosu lei saláriu mínimu nian ba Komisaun F iha Parlamentu Nasionál kinta-feira ne'e. Portantu, lei traballu mínimu ne'e atu aplika ba traballadór sira ne'ebé servisu iha setór privadu sira. Dezde iha tinan 2012, Timor-Leste iha ona lei traballu ho Kódigu Laborál ne'ebé define saláriu mínimu dolar 115 kada fulan ba traballadór sira, maibé to'o ohin loron seidauk halo revizaun ba lei refere, enkuantu presu nesesidade báziku iha merkadu kontinua sa'e. Liga ho situasaun hirak-ne'e, SEFOPE ho nia tripartida, husi traballadór ho empregadór, halo ona enkontru hodi deside atu avansa hikas esbosu lei traballu ho mudansa saláriu ne'ebé diferente. No iha semana kotuk SEFOPE submete ona esbosu lei refere ba Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku atu bele aprezenta iha Konsellu Ministru iha tempu badak. Iha esbosu lei ne'e, SEFOPE propoin saláriu mínimu husi dolar 115 sa'e ba dolar 160, razaun tanba saláriu mínimu antes ne'e labele sustenta ona nesesidade uma laran, inklui atende lia-mate no lia-moris, tuir kultura Timor nian. Liga ho esbosu lei saláriu mínimu, loos duni ne'e preokupasaun boot ba ita-nia traballadór sira, liuliu traballadór sira iha setór privadu. Ita hotu traballadór maibé setór mak la hanesan. Entaun tanba lei saláriu mínimu atu aplika ba traballadór sira ne'ebé servisu iha setór privadu, ne'e preokupasaun kleur ona. Hahú 2012, ita iha lei de traballu, ou Kódigu Laborál, ne'ebé define saláriu mínimu iha ne'ebá iha 115 dólares por mês. Depois de situasaun ne'e la'o to'o ohin loron, iha mudansas barak, liuliu iha vida ekonomia, iha progresu situasaun ekonómiku rai-laran iha mudansa, entaun ita hanoin atu halo mudansas ba iha saláriu mínimu ne'e. Entaun, bazeia ba preokupasoens sira-ne'e, SEFOPE hamutuk ho ninia tripartida, husi traballadór no mós empregadór, ita halo enkontru hodi deside oinsá ita bele avansa fila fali esbosu ne'ebé ita iha ho mudansa saláriu mínimu ne'ebé ita hotu hatene. Ne'ebé iha semana kotuk entre tripartida enkontru hodi deside avansa depois de rona paresér husi Ministériu relevante, liuliu husi Ministériu Finansas, no mós parte estatístika ninian, ita rona hotu sira-nia paresér, bazeia ba sira-nia estudu, sira-nia survey, parte tolu, traballadór, empregadór, no mós governu, SEFOPE, deside ita submete, resubmete fila fali esbosu saláriu mínimu ba iha MECAE. Nune'e ita husu para iha tempu badak bele submete ba iha Konsellu Ministru, i nune'e halo diskusaun, no mós kontinua mai Parlamentu Nasionál, i bele aprova, i bele aplika ba ita-nia traballadór sira. Ida ba MECAE ne'e resubmete ba tempu ne'e? MECAE, ha'u ohin ha'u temi, semana kotuk kedas, ami deside, depois de enkontru, aseita, ita halo karta akompañamentu ho esbosu ida-ne'e, ita bá submete ba MECAE, ninia kópia CC ba Exelénsia Primeiru-Ministru, no mós Ministru Prezidente Asuntu Parlamentár. Bainhira maka sei aprezenta iha Konsellu Ministru? Ida-ne'e ami hein fali husi MECAE tanba ierarkiamente SEFOPE tutela ba MECAE. Maibé ami-nia tékniku jurídiku sira, jurista sira nafatin halo komunikasaun. I ami mós hakarak ne'e, iha fulan ida-ne'e bele hetan karik diskusaun ruma. Ami SEFOPE prontu ba aprezenta, esplika detallu ba iha Konsellu Ministru, no mós iha MECAE. Espetativa tinan ida-ne'e bele halo ona? Ami-nia espetativa tinan ida-ne'e, para iha mudansa ruma kona-ba ita-nia saláriu mínimu, liuliu traballadór setór privadu sira tanba preokupasaun sira-ne'e kleur ona. Ita haree situasaun la permite ona atu mantein ho saláriu mínimu ne'ebé agora iha. Saláriu mínimu ne'ebé maka propoin karik aumenta ba hira? Depois ita rona hotu paresér sira-ne'e, ita propoin 160 dólares. Ida-ne'e mak ita propoin. Ne'e esbosu ne'ebé ita propoin, propoin la'ós SEFOPE de'it, maibé ho ninia tripartida. Entre empregadór ho traballadór sira mak hamutuk hodi deside. SEFOPE hanesan fasilita para hasoru malu entre rua ne'e tanba kuandu lei ne'ebé funsiona em vigor, entre empregadór ho traballadór ne'e tenke aseita malu hodi kumpre lei refere. Saláriu mínimu agora ne'e hira? Agora, ha'u-nia tempu, husi 2012, depois de lei ne'e iha, ita sei aplika nafatin 115 por mês ba ita-nia traballadór. Propoin razaun aumenta 160, ne'e razaun? Ida-ne'e tanba ohin ha'u dehan ne'e liu survey, husi tripartida rasik halo survey, halo estudu, tanba realidade progresu lala'ok ekonómiku iha ita-nia rai-laran ne'e, 115 ne'e la sufisiente ba sustenta família ida iha uma laran. Sá tan ita bolu dehan, ema bolu dehan safety. Saving ne'e. Oinsá nia bele han tiha, maibé rai mós uitoan, ba ninia oan, ninia bei-oan sira-nia futuru. Ha'u hanoin ne'e difisil uitoan kuandu 115 ne'e mantein nafatin. Ho razaun sira-ne'e, ho mós razaun sira seluk, ita presiza hadi'a duni saláriu mínimu ne'e, i ho montante ohin ha'u temi, ita propoin 160 ba Konsellu Ministru. No bainhira lei ne'e tama ona iha vigór, entre empregadór no traballadór sira tenke aseita malu hodi kumpre lei refere. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.